Herkese tatlı pazarlar. Birkaç gündür iletişimimizi sıkılaştırmak için neler yapabileceğimi düşünüyordum. Güzellik konusunda da içine nasıl gireriz, neleri paylaşırsak daha güçleniriz, birbirimize daha faydalı oluruz diye baktım. Bu sefer karşına bambaşka bir konuda danıştığım biriyle geldim. Manolya. Manolya ile sohbetime gelmeden önce Maya Güzellik Asistanım uygulaması üzerinden yapmaya devam ettiğimiz konuşmalara bakıyorum bir yandan. Umuyorum ki senin cildinin, saçının yapısına ve hayat tercihlerine birebir uyan önerilerim faydalı oluyordur. Şimdi gelelim yeni kuracağımız dostluklara. Manolya Sağışman'ın sezgisel beslenme konusunda bilgilerini paylaşması dışında onunla biraz da anksiyete, kırılganlıklar ve hedeflerini konuştuk. Merhaba Maya. Bu aralar nasılsın? İyiyim. Bu aralar daha iyiyim. Bir süre daha yürüyüşümü falan aksatmıştım. O yüzden anksiyete yaşıyordum ama bu aralar biraz rutinime geri döndükçe daha iyiyim. Bize rutininden bahseder misin? Tabii yani çok kısa bir rutinim var. Yani bütün günümü planlamam ama sabah rutinim var. Sabah kalkarım. Direkt yataktan çıkmış halimle bir yürüyüşe çıkarım. Bir saat gibi bir yürüyüşten sonra eve gelirim. Kahvemi koyarım. Kahvem olurken yapabiliyorsam küçük bir meditasyon yaparım. Sonra da işlerime koyulurum. Ne kadar önemli bu senin için? Çok. Yani yürüyüş kısmı veya sabah bir yoga, bir yürüyüş o çok önemli. Çünkü tamamıyla mental health'ım için yapıyorum. Yani ruh sağlığım için yapıyorum. Ve bir meditasyon, bir şey olarak yapıyorum. O yüzden çok önemli. Yapmadığım günlerle yaptığım günler arasında çok büyük fark var mesela bende. Kendinle ilgili en çok dikkat ettiğin şey nedir? Kendimle ilgili en çok dikkat ettiğim şey, güzel soru. Eskiden çok dış görünüşümdü. Şu an daha kendimi tanımaya çalışıyorum. Beni ne mutlu ediyor? Hani gerçekten ne hoşuma gidiyor, bunu tanımaya çalışıyorum. Kendini en güzel ne zaman hissediyorsun? Kendimi en güzel, mükemmel olmaya çalışmadığımda hissediyorum. Yani daha böyle doğal bir akıştayken o zaman en güzel hissediyorum. Güzel bir insan tanımın nedir? Güzel bir insan hayal ettiğimde çok doğal, kusurlarıyla kendini kabul etmiş ve kendi bedeninde rahat bir insanı düşünüyorum. Yani benim için güzellik bu. Daha içeriden dışarı akan bir şey bence. Senin en güzel yanın nedir? Benim en güzel yanım dış görünüşünde bence saçlarım. Gel böcek. Gel. Atla. Atlamıyor. Dış görünüşünde saçlarım. İçimdeki en güzel yanım sense of humor'ım derim. Hayattaki en büyük kırılımın nerede oldu? Babamın vefatında oldu. Yani babamın vefatından önceki Manolya'yla sonraki Manolya iki bambaşka insan. Yani babamın vefatından önce çok daha işte dediğim gibi dış görünüşüme obsesif, daha böyle sert olmanın cool gözüktüğünü zannettiğim, daha bambaşka bir insandım. Babamın vefatından sonra hayatım çok değişti. Ben çok büyük bir acıdan geçtim ve o acı beni çok değiştirdi. Bir de insanlar insanları daha tough ve sert yapıyor sanıyor ama bence acı tam tersine insanı yumuşatıyor. Beni de yumuşattı. Daha kırılganlıklarımı öne koyabileceğim ve esas gücümün o olduğunu gösteren bir Manolya yaptı. İnsanlara neyi öğretebilmek isterdin? İnsan olmanın iyi ve kötü olduğunu. Yani sadece iyiye değil,
hayatın sadece iyi değil, iyi ve kötüyle birlikte hayat olduğunu öğretebilmek isterdim. Çünkü bence o kadar fazla herkes işte pozitif olmaya, iyi olmaya obsesif ki kötü duygularla veya kötü şeylerle yaşamayı bilmiyoruz ve esas o çok üzgünlük ve depresyon getiriyor bence. İkisini birlikte kabul edince hayat çok daha güzel akıyor bence. Bunu öğretebilmek isterdim. En tutkulu olduğun konu nedir? Yeme bozuklukları ve yemek ve yemekle arayı düzeltmek. Ben 15 sene yeme bozukluğu geçirdim ve kendimi o hastalık, yani hastalık demeyeyim, bozuklukta çok kaybettim ve sonsuza kadar yeme bozukluğu yaşayacağım zannettim ama tamamen hiç bilmediğim bir yerden bir şey öğrenerek, yani sezgisel beslenmeyi öğrenerek yeme bozukluğumdan kurtuldum. Ve o yüzden de en passionate olduğum şey bu. Yani insanlara bunun çıkılmayacak bir delik olmadığını göstermeye çalışmak. En passionate olduğum şey. Bunu nasıl paylaşıyorsun insanlarla? Instagram üzerinden yapıyorum. O platformumu yeme bozukluğu ve sezgisel beslenme ve daha gentle living konusunu konuşmak için kullanıyorum. Sence kendine neyi daha çok söylemelisin? Korkularımın üstüne gitmeyi daha çok söylemeliyim ve konfor alanımdan çıkmanın yani sağlıklı olduğunu daha çok söylemeliyim. Şu an en çok savaştığın korkun nedir? Çok var, say bitmez. Ama en büyük korkum bence benim şeyimden çıkamamam. Comfort zone'umdan. En büyük korkum bu. Güzellik konusunda değişmesi gereken en yanlış algı nedir? Güzelliğin tek tip olduğu. Yani bir tip güzellik var. Algısı değişmeli. Bence her bedende, her kadın, her insan güzel ve daha bu söylenilmeli ve gösterilmeli bence. En büyük öz eleştirin nedir? En büyük öz eleştirim. Yine hep aynı konuya değineceğim ama korkularım yani benim. Anksiyetem, kaygılarım. Bu. Anksiyetenle nasıl baş ediyorsun? Terapi görüyorum ve üstünde çalışıyorum. Yani eskiden daha böyle anksiyetemi geçirecek şeyler yapmaya çalışırdım. Şimdi daha içinde oturup gerçekten o anksiyetenin, o kaygının nereden çıktığını, nasıl oluştuğunu oturup hissetmeye çalışıyorum ki içinden geçebileyim. İnsanların zorlandığı konulara bakarsan nelerden en çabuk kurtulmalarını isterdin? Mükemmelliyetçinin değişmesini isterdim. Yani bence insanlar gerçekten insanlıklarını kabul edemiyor diye struggle ediyor. Acı çekiyor. Bence hani mükemmelliyetçilik, o insanlığın da hani kötü şeylerin, daha kusurların da insanlık olduğunu kabul ettikçe daha az acı çekebileceklerini düşünüyorum. Yani daha az struggle edeceklerini düşünüyorum. Bence bunun değişmesi lazım. Teşekkürler Manolya. Ben teşekkür ederim Maya. Hepimizin güzellik anlayışı birbirinden çeşitli olabilir. Fakat aklımda hep şu fikir var. Zorluklarımızı paylaşıp farklılıklarımızı kabul ettiğimiz sürece birbirimizden güzel değil, birbirimizle daha güzel oluyoruz. Şunu unutma, kendimizi sevmek boşuna klişe bir laf değil. Her şey orada başlıyor. En kısa zamanda tekrar bir araya gelmek üzere. Kendine iyi bak.